Halo, selamat pagi anak-anakku kelas 7A. Bisa dengar suara Miss Diani? Halo Tiara, thank you sudah beri reaction thumbs up. Oke, anak-anak selamat pagi. Halo, bisa dengar suara Miss Diani ya? Thank you Divine sudah beri reaction thumbs up. Baik, apa kabar kalian semua? Miss Diani harap kalian selalu dalam keadaan sehat ya anak-anak. Kita mau mulai morning devotion kita pada pagi hari ini. Siapkan hati ya, siapkan Alkitab kita mau datang pada Tuhan, kita mau mengawalnya dengan doa supaya Tuhan pimpin segala aktivitas kita dalam sepanjang hari ini ya anak-anak ya. Baik anak-anak, mari kita berdoa. Tuhan terima kasih buat kasih setiamu di dalam kehidupan kami, biar kami hidup untuk mempermuliakan nama Tuhan, untuk menyenangkan hati Tuhan. Karena itu kami menyerahkan di pagi hari ini, kami mau mengawali hari ini di dalam penyertaan Tuhan. Berfirmanlah bagi kami semuanya ya Tuhan, kami siap untuk mendengarkannya, terlebih kami mau menjadi pelaku akan firman Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami mengucap syukur dan berdoa, haleluya, amin. Oke, ya anak-anakku, kita akan mendengarkan firman Tuhan. Kita mau membacanya bersama-sama dari Yakobus 1 ayat yang kedua sampai dengan ayatnya yang keempat. Yakobus 1 ayat yang kedua sampai dengan ayat yang keempat. Di sini akan bacakan untuk kita semua ya. Firman Tuhan mengatakan di dalam Yakobus 1 ayat yang kedua sampai keempat. Saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan. Sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. Dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan suatu apapun. Di sini ulangi membacakan dari Yakobus 1 ayat yang kedua sampai dengan yang keempat. Firman Tuhan katakan, saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan, sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. Dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan suatu apapun. Baik, di sini akan membacakannya dari renungan kita di pagi hari ini ya. Judulnya adalah kebahagiaan adalah keputusan. Seperti yang dikatakan di dalam Yakobus 1 ayat yang ke-24, kita anggap sebagai suatu kebahagiaan apabila kita jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan. Kenapa demikian? Karena pencobaan itu merupakan suatu ujian terhadap iman kita. Apabila iman kita diuji, maka akan menghasilkan ketekunan. Nah, ketekunan ini akan memperoleh buah yang matang supaya kita menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan suatu apapun. Seperti judul dalam renungan hari ini, kebahagiaan adalah keputusan. Ingat, kebahagiaan itu adalah keputusan. Mendapat kebahagiaan bukan mencari-cari kebahagiaan. Atau, oh dia yang bisa memberikan kebahagiaan buat saya. Tetapi sebetulnya kebahagiaan itu adalah suatu keputusan. Kebahagiaan sebenarnya adalah bersumber pada rasa aman, rasa puas, dan damai di hati, bukan karena situasi. Situasi yang baik dan ideal bisa menambahkan kebahagiaan. Punya banyak uang bisa menambah kebahagiaan. Tetapi sesungguhnya kebahagiaan adalah hasil keputusan yang ada di hati seseorang. Suatu ketika istri John Maxwell berbicara
pembicara dan motivator top, Margaret sedang menjadi pembicara di seminar tentang kebahagiaan. Maxwell duduk di bangku paling depan. Di akhir sesi, semua pengunjung bertepuk tangan. Seorang ibu mengacungkan tangannya untuk bertanya, Mrs. Margaret, apakah suami Anda membuat Anda bahagia? Seluruh ruangan langsung terdiam mendengarkan pertanyaan dari seorang ibu tersebut kepada Miss Margaret. Suatu pertanyaan yang bagus. Margaret pun tampak berpikir beberapa saat dan kemudian, tidak. Kata suaminya tidak membuat dia bahagia. Dia jawab tidak. Maka seluruh ruangan itu menjadi terkejut. Seluruh yang ada di dalam ruangan itu menjadi terkejut. Hah? Tidak. Katanya sekali lagi, tidak. John Maxwell tidak bisa membuat aku bahagia, kata Margaret. Lalu Margaret melanjutkan, John adalah seorang suami yang sangat baik. Dia tidak pernah berjudi, tidak pernah mabuk, dan tidak pernah main serong. Dia setia selalu memenuhi kebutuhan saya, baik jasmani maupun rohani, kata Margaret. Tetapi, tetap dia tidak bisa membuatku bahagia, kata Margaret. Tiba-tiba ada suara bertanya, mengapa? Jawab Margaret, karena tidak ada seorang pun di dunia ini yang bertanggung jawab atas kebahagiaanku selain diriku sendiri, kata Margaret. Nah, pada kenyataannya, seperti jawaban Margaret, tidak ada orang lain yang bisa membuat kita bahagia. Baik itu keluarga kita, baik itu orang tua kita, baik itu teman terdekat kita, baik itu saudara-saudara kita, baik itu pasangan hidup yang sudah bersuami dan sudah beristri, ya. Sahabat, hobi, uang, ataupun apapun tidak bisa membuat kita bahagia. Karena yang bisa membuat kita bahagia adalah diri sendiri. Kita bertanggung jawab atas diri sendiri. Hari-hari ini banyak suami yang baik ditinggal istri karena istri berpatokan pada standar bahagia adalah pemenuhan materi, ada uang, ada harta benda, ada kekayaan, gitu ya. Banyak pasangan yang berharap pasangannya akan menjadi sumber kebahagiaan. Ya, banyak juga anak-anak yang berangan-angan, oh kalau aku dalam keluarga yang berkecukupan, kaya raya, aku pasti bahagia. Seandainya orang tuaku kaya, aku pasti bahagia. Nah, sementara waktu mungkin apa yang kita angan-angankan ya, belum tentu bisa membuat kita bahagia. Kalau patokannya hanya pada materi saja. Namun karena sumber kebahagiaan sesungguhnya bukanlah memenuhi keinginan-keinginan, maka pada akhirnya kita pun akan menjadi kecewa. Bahkan keluarga yang sangat kaya sekalipun bisa kecewa dan sengsara di tengah kemewahan bagi semut mati di tengah gula. Nah, ayat bacaan hari ini mengajarkan di dalam pencobaan, ujian, masalah, dan keterbatasan apapun yang kita alami, putuskanlah untuk bahagia. Jadi, kebahagiaan itu adalah keputusan. Kita sendiri yang bertanggung jawab atas kebahagiaan kita. Bukan karena orang lain yang membuat kita bahagia atau situasi yang membuat kita bahagia. Artinya, ketika ujian seperti halnya COVID saat ini, masih harus pakai masker, jaga jarak, virusnya masih ada di lingkungan sekitar, ya. Saat ini COVID membatasi aktivitas kita. Tetap putuskan untuk bahagia. Anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apapun dampaknya. Jika kita dapat memutuskan untuk bahagia apapun keadaan kita, maka kita akan bisa menerima keadaan terbatas kita. Lalu kemudian yang terjadi adalah kita bisa mengembangkan manusia rohani kita sehingga muncul ketekunan, kearifan, karakter yang baik. Pada akhirnya akan ada buah yang baik yang dihasilkan dari kedewasaan rohani kita.
Semua ini bermula dari keputusan kita untuk menjadi bahagia apapun situasi kita. Setuju ya anak-anak ya? Oke, sumber kebahagiaan sejati warga kerajaan bukan materi, tetapi menyadari bahwa ia sendiri dikasih oleh Sang Raja, dikasih oleh Kristus. Memutuskan bahagia apapun keadaannya itu bukan munafik, tetapi berubah standar arti bahagia, sehingga makin arif dan makin bijak. Oke, anak-anak, sekali lagi Miss Yani bacakan ya firman Tuhan pada pagi hari ini untuk selalu mengingat-ingatkan kita ya di dalam ya dalam Yakobus 1 ayat 2 sampai dengan ke-4 dikatakan, saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan, sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan, dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan apapun. Ingat, kebahagiaan adalah keputusan. Kita yang bertanggung jawab atas kebahagiaan kita sendiri. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan buat segala kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kami. Terima kasih karena Tuhan selalu menyertai kami dan kami mau menjadi pelaku akan firman Tuhan dalam situasi apapun, dalam kondisi apapun, apapun yang kami hadapi, walaupun ada rintangan, tantangan, dan permasalahan, biarlah kami tetap kuat dan bersandar kepadamu, tetap berpegang teguh kepada iman dalam Kristus, dan kami mau mengambil suatu keputusan untuk selalu berbahagia dalam menghadapi berbagai pencobaan, karena iman percaya kami yakin bahwa Tuhan memberikan pertolongan tepat pada waktunya. Terima kasih Tuhan, kami menyerahkan sepanjang hari ini ke dalam tangan kuasa-Mu. Kami menyerahkan kehidupan kami anak-anak kelas 7A untuk pembelajaran online ini, Tuhan yang memberikan hikmat dan Tuhan yang menyertai, sehingga media yang kami pakai itu boleh dapat kami gunakan dengan lancar. Terima kasih ya Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa, haleluya, amin. Oke, anak-anak, kita sudah menyelesaikan morning devotion kita pada pagi hari ini ya. Di sini selalu ingatkan, tetap semangat. Tuhan Yesus memberkati. That's all right. Good morning, 7A students. Now, would you please give me your reactions or turn on your camera if you prefer? Okay, good to see you, Adit. Thank you, Tiara. Yeah, Rafaela, Leora, yeah, Davinia. Hi, Davinia. And also Jessie. Hi, Al, Alicia. What about the others? Tiara. Thank you, Tiara, for turning on the camera. Davinia, yeah, F1, Ashton, Shalom. So, Karen, Isaac, Jonathan, Caitlin, Jonathan. I heard that you were sick. No, hope you're okay. Eric, hi, Eric. Isaac, Evan, yeah, Devon, Sheba, Odi, Al, and Jesse. Wow, wonderful day, right? So I'm so pleased that we can meet again. We had a long holiday, yeah, and also this afternoon we're going to have a birthday service at 10:30. Wow, then I can't teach in 7C. Whoa, that's okay. Our previous meeting was 9 April. Wow, that was 3 weeks ago, right? Al, 3 weeks ago. And time flies, time a clock ticking, and then next 17 to 22nd May, you are going to have PAT, penilaian akhir semester. Wow, that's so great. So we will sum up all the materials. In PAT, unit 1 to unit, what was the material? Unit 11. Oh, but it's not so difficult, no problem. And I'd like to highlight this one. Your work on descriptive text and interview, I can have
2 words for you. Fantastic and creative. Wow. We have Alicia, Tiara, Aston, Sheba, Eric, Gracilla, Jonathan, Laura, and Raphael. Yeah. And I just want to hear Laura's voice. Hi, Laura. Can you unmute? Can you turn on your mic, please? Just say hello. Hi, Mister. Hello, Laura. Yeah, good to see you. Your work is wonderful. Yeah, and also the others. But there are only 9 students who submitted the descriptive text or interview. Right? When I plan to extend what's it the due date, yeah? So that you can participate in submitting the work, either descriptive or interview. Wow. I was very impressed with your work. 7A and 7C, yeah, you were very good, especially in the animasi. Well, okay. Now, if you talk about it, for example, Alicia, descriptive, yeah, L, you talk about, you describe yourself, autobiography. That's wonderful. And then your interview is about the interview with the winner of rubber making contest in the format of audio. Whoa, that's great. And Tiara, wow, Tiara, you have a nice picture. Ranbu, you in descriptive text, you tell us about Ran. I know Rambo, Rambo, the first blood to the last blood, but not Ranbu. But you said that as you is Twitch streamer, right? Tiara. Now where is Tiara? Oh, Tiara is turning off the camera. Yeah. Oh, yeah, Tiara. Yeah, that's wonderful. You have good work. Yeah. And also, yeah, your interview is with your sister. Wow, you use KineMaster app, so that's very great. Well, you are knowledgeable about many apps, class, and her sister about playing the guitar, right, Tiara? Whoa. And then Aston, I'd like to say sorry, Aston. Aston, are you with us, Aston? Would you please give me your reaction? Aston Renew. Oh, yeah. Aston, so sorry. I could not download it. Of your work. I realized that you give us something like link, but they are unclear, not clear. So only dark and then no voice. So I'd like to appreciate it if you can resubmit it, you submit again with a different format. Yeah, but I know your work is good. Sheba, whoa, Sheba, just give me your reaction, Sheba. Sheba, hello Sheba, where are you? Yes, Sheba. Oh, your work is wonderful. That is a description about Jungkyu, one of the members of the Treasure. Wow. And the impressive thing is in your interview, you include Jungkyu in the songs, and even you use your own voice. That is funny and creative, yeah. And Erich, yeah, I respect Mr. Jokowi. You describe it, Mr. Jokowi, and you also give us Google Drive link. That is you are interviewing musician Natha, but that will be better if you included it animasi, just like what Leora and Tiara did. Yeah, and Gracilla, I don't know that you like Bubbles, the Powerpuff Girls. Yeah, wow, that's interesting. And then you interviewed your brother Jovan. I just came to realize that you are Jovan's sister.
Okay. And what about Jonathan? Jonathan, can you give me your reaction, Joe? Jonathan Senjaya. Hello, Jonathan. Yes, Jonathan. Well, like Spider-Man, Peter Parker, well, but your picture should be colorful. And what about the interview? I was waiting for the interview. An interview with Spider-Man. What was this? Was this from the is it Daily Planet? No, Daily Planet. Uh, and this is my favorite, Leora. Yeah. Wow, you like My Hero Academia, just like my son, yeah. Bakugo Katsuki. Yeah. Where is Tiara? Tiara, I just want to see you. Hi, Leo, not Tiara, Leora. Leora. Hi, Leora. Can you just turn on your camera a bit, Leora? Hi, Leora. Leora. Oh, say, I'm not clear about the task, Evan. No problem, Evan. Yes, we will. Leora. Hi, Leora. You want to say something, Leora? Okay, just give me your. Yes, Yeah, Mr. yeah. Will you please turn on your camera? I just want to see you. Just. Wait first, Mr. I'm gonna set up my computer first because I just arrived. Oh, yeah, that's okay, Leora. Yeah, okay. See you next 9 minutes later. Yeah, very good, Leora. And just to say, more or less, I mean, the way you produce is just more or less the same as Eileen. Eileen, wonderful. Rafaela, where are you, Rafaela? Hi, Rafaela. Rafaela, can you give me? Yes, thank you, Rafaela. So that is your picture. Yeah, good. But I see a kind of whiskering that, just like a cat. So you made a description about Shiva, Magnolia. I know Shiva in the NCIS movie, but this is different Shiva. Indonesian Idol. Hey, that's good. Yeah, that is a nice picture. And unfortunately, I could not hear the interview. All that is written. Yeah, you interview your best friend. Is she Eileen or Eileen? Yeah. Whoa, I really appreciate. All right, class. That is a great work. Again, I have two words for you: fantastic and creative. Yeah. Well, year after year, the students are getting better. Yeah, that's natural. I mean, you are better than us, right? Better than your seniors, maybe the previous year. And one thing for sure is you are very good at dealing with multimedia or dealing with animation or something. Okay, class, what are we going to do this morning? This morning I prepare wow, 11 activities. Do you think that we can make it? So 1, 2, and then all right. I'd like to outline before we go to the review of the material in the form of game I prepared for you. So that makes us easier. So here you are, the overview of the materials. I don't quite remember whether we have already discussed this. Wait a minute. This one, I'd like to share screen. Present perfect makes tenses an overview, only one slide. So that is summary. Yeah, I think last 3 weeks, no, 3 weeks I did. This is an overview of the national curriculum-based English for grade 7. So we deal with functional expression in language teachers. So that is not difficult. Greeting, leave taking, thanking, apologizing, introduction, cardinal and ordinal numbers, time and days, family and occupation. I guess you have already known that. And the linguistic elements, what I mean by that phrase is that the grammatical or the grammar focus. Yeah?
we deal with the nouns and then articles, yeah? And then singular, plural, countable, uncountable, noun. Do we talk about quantifiers or not included? So be adjective and present simple. So part of speech like nouns, adjective, adverb, and we will just review that one, right? In second semester, the grammar focus, we deal with, I put it in the mixed tenses. Why? Because these tenses are important in practical use. I mean, when you do the writing, I know keystone is a bit difficult. As I shared with you the other day, that when I went to college, that was the book, I mean, and the material that we used in the first semester, actually. So present simple, present future, present continuous, present perfect, and past simple, these five tenses must be mastered first before you go on to, to a better writing. Short essay, or that is short text, that is descriptive text. So our PAT will cover these topics, but don't worry, I'd like to share the kisi-kisi later. And on next May the 5th, that was the last, I mean, the deadline that we have to collect the kisi-kisi, right? Okay, now let's go on. That is a overview materi, reminder, because bahan atau materi sudah habis in this book. And then even before you use this book, you are bright students. So this is bright English, bright students of 7A, I always say. Now, so this is the review. Now review bahan semester 2. So I just made a kind of quiz for you, unit 9 to unit 11. So you like to try it at home after this. So you can go to this link that we will do it right now. That is review semester 2 untuk kelas 7. So it means in Ref Sem 27. Yeah. So you take a note on that and you can try it at home. See, so I'd like to share screen. This one, share screen. Wow. Okay. Yeah. So I'd like to, who wants to try to, I just need a volunteer to do this. Can you, hi, Daphnia. Are you with us, Daphnia? Daphnia? Can you use the remote control if I share it with you? Daphnia. Daphnia, where is the chat? So I just wait, I'll stop share first. Now I just want to ask some of you, and Rafael, who can't use it, for example, let's say Dena, can you use the remote? Dena, where are you, Dena? Dena, Natania, Dena. Dena, where are you? Can you give me? Yes, here you are, Dena. Dena, can you unmute or can you give me your reaction, Dena Kalia? Hello, Dena. Dena, are you there? Hello, Mr. Hello, Dena. Dena, if I give you the remote control, can you move it? I just need a volunteer. You can represent the others. Dena, yeah. Why? I share this remote control. Bisa gerakkan kursornya nanti kalau saya kasih. Ya. Are you using a handphone or laptop? I use computer. Okay, then this is it. So I give it to you. So that is easy, no problem. Right? So I give it to you, Dana. Now I'd like to share this one. Share. And then make it quick.
Okay. Yeah. Share. Oh. You are Dena Natalia. Yeah. I spy with my little eyes, looking for a good student, Dena Kalia. So right, Dena. So Dena, you please move the cursor or the remote control cursor. Can you move it? Move it. Move. Yes. Hello, Dena. Yeah, that's right, Dena. Start. Click start. Start. Click. Okay. So this is a review of the work. A curved pointed nail on the foot in some mammal is called drag it, put it. Yeah. Okay. Submit the answer down. Submit yes, data. Submit click. Submit answers. Click it. Yeah. Yeah. Click it. Yeah. Just click it, click. Ah, Claude, that's right. And then next, titik. It's a hole or tunnel dug by a small animal, especially a rabbit, as a dwelling. Alicia must know this one. Is it lair, channel, that's a burrow? And you know the pronunciation is burrow. What is it? I think it starts with B, bird, rabbit. Yeah. What is it? So, yeah, racket. Okay, submit it again. Then submit. Yeah, click it. Click submit. You just click it. Click. Yeah, click. Yeah, like this. Click. No, click this one. Click. Click. Yes. There. So an animal that eats. Wait a minute. I can't make the chat box appear. Sorry. Wait a minute. Let's do this. An animal that eats food of both plant and animal origin. Why? Because the remote control is on Dana's hand. Yeah. Omnivore. Very good. Click submit answer. Dana submitted. Click it. Push it. Yeah. Click. Is it difficult to click it? Or click it like this? No. Click it. Click. Click. Yeah. Okay. Omnivore. Correct answer. We usually use adjectives to compare two things or people. Is it positive, comparative, superlative? All are comparison, right? Which one, Dena? Comparative, perbandingan kalau membandingkan dua hal, itu tentu saja pakai apa? Yeah. Let me see the chat box. Can we see the chat box? Wait a minute. I borrow the chat. Yes, chat. No chat. Wait, chat. Okay, let's find the answer. This one. Oh, sure. Okay, you know, where Alicia, you're right. And what is it? We usually use, is it comparative adjective or superlative adjective if we compare two things? Yeah? Yeah, that's right. Yeah. Submit answers or click it. No, yeah, you're doing better than us. So I was writing. So this is past continuous. Did we study it? So when I was writing my journal, someone mengetuk, past tense. So what word? What is it? Is it knocking? Knock. Yeah, that's right. No. Excuse me. Submit answers, then whoa, submitted, click. Yeah, that's right. So number 6. The elements of what's it? Is it
Wait a minute. Oh, I'm so sorry. So recount text. Okay, I think material for grade 8 actually recount. Why should I include it in this? So recount text that gives information about the setting. Of course, that is orientation. So you drag it orientation, drag it, yeah, drag it, yeah, drag it. So that's right. Submit. So the setting, and then were used in okay is it just the gist is what is the text about? Adverb of time, sequence, connectives. The connectives is something like conjunction. So if you make a paragraph and then you want to go to another paragraph in writing, call it temporal sequence or connectives, like a transition word. Yeah. In procedure, for example, you say first you do this, second you do this, after that, yeah, that is actually the connective. Right? So connective, you drag it in connective. Wow, connective. Yes, connective. Submit answer. Wow, yeah, 7 out of 10. It's a group of sentences about one main idea. One main idea. Well, one main idea. So of course that is a paragraph. A paragraph is a group of sentences about one main idea. Thank you, Tina. You're doing well. Oh, 8 out of 10, 9. Recount usually for, oh, again, recount. So that is the difference between descriptive, report, and recount. So recount is so called in specific, just like description. We studied descriptive text the other day. So in description, we focus on the particular or specific object, a person, like my pet, my father, my grandfather. So it's about particular person. So it is specific actually. So you drag it specific to drag it specific. Yeah. Okay. Submit the answers. Right. Last number. Last. Click it. Yeah. Click. Submit answers. Okay. Last numbers important. So sorry. So it is actually a material grade 8. That is announcement. So maybe this is announcement drag it. Yeah. Important official. Thank you, Dana, for your participation. So let's find out. Okay. Yes. Yes. Whoa. How much time did take? 10? Okay, 10. Okay. Stop share. Oh, but as I need to close it. Okay, close this one. Otherwise, it will replay. Replay. This is missing word. Click. Okay, class. I'm sorry that I included the material of grade 8. So maybe I picked the wrong book. No problem. But you did well, Dana, and that is the review. Let me see the next, and then we will deal with the mixed stances. I'd like to share the mixed stances. Why is it important? After this, so we are going to play another game of mixed stances, but I'm sure this is suitable to your class share. I just want to remind you on these 5 tenses that we talked the other day. Yeah. Let me see. Okay, first is present simple, and then maybe I can
I can make the chat box appear and then put it here. Okay. So this is reviewing some basic tenses for practical uses. These 5 tenses will be included in the PRT, right? Oh, don't worry that you can't find the file, but I've already included the slide in the in the TDLMS. So present simple is used for facts and routines. For example, she often walks to school. So there is an adverb frequency. And when the subject is the third person singular, and then it takes S in walks, right? In negative, you say she doesn't walk. She doesn't often walk to school, or does she often walk to school in interrogative. And then present simple is used in the descriptive text that we learned the other day, the previous week. And then let's see this one, the present continuous for actions happening at the moment of speaking. For example, I am studying now. Yeah, so it takes be and ing. Yeah? I am, he is, you are, he is, she is, they are, we are, you have already known that one. The be in the present simple. And if we want to emphasize the result of an action. Yeah. Oh, sorry. Result of an action. We use present perfect. Yeah, present perfect. What's the matter with this one? Wait, I tried to move it right here slowly. It is used to talk about events that finished in the past. So actually present perfect and past simple happened in the past, but we will discuss the difference on the further slide right after this. The effects are visible in the present and continue up to the present. We have known each other since we were in grade 5. So we take have or has if it is he. He has known, she has known, yeah. But we, I, you, they have known each other since we were in grade 5. So here you take the auxiliary have and then the past participle of know, that is know, new, known, ya. Yang ketiga. There's regular verbs and irregular verbs must be, the irregular verbs must be memorized, like know, new, known, go, when, gone. We need it when we use present perfect, when we want to emphasize on the result of the effects of an event, of an action. And then past simple, you have known that for finished action in the past, what is the difference? The time reference is clear, right? He visited me yesterday. Yesterday refers to the past. Then you need the second form of the verb visit, visited. It is a regular verb, so you just add ed. It is different from known. This is irregular, right? Known, new, known, but visit, visited, visited. Yeah. And last is the future. Will is used to talk about predictions and decision taken at the moment of speaking. So basically, it refers to the future. In the future, robots will do. So will and plus the infinitive do. So I will include this in the, maybe I will check it again whether I have already included in the DLMS or not. If I haven't, I will put it again. Okay, class, this is just a revision. So that is the mixed tenses, and I outlined that
quite briefly. Why? Because we need to include it in our PAT, right? And then let's do this in the exercise in the form of the game. If you like to practice it, yeah, Al, you want to say something, Al? No, so everyone in the meeting. So I'll share this bit. Least last is it review dances? Review dances. Okay, we still have 25 minutes, so no worry. Review dances, grade 7, grade 7. Grade 7, you go. So if you want to practice at home, but this time it is fill in the blank, so you can chat in the chat box. So I don't need to share. It takes time. Share the remote control. So let's go to this. Oh wait, here you are. Sure. Okay, here you are. The instruction is fill in the blanks with the appropriate verb forms. Okay, clue. What is a clue? Clue, I write it. Fill in the blank with the appropriate verb form. Yes, what is the clue? Okay, clue. Wait. Click. And then here. Pay attention to the adverbs of time or other time references. Okay. So the exercises included the 5 basic tenses: the present, present simple, continuous, present perfect, past simple, present future. So for example, this one, let me see the chat box. Chat box, chat, okay, chat, where is it? Chat, whoa, the chat box. No, I can't make it appear chat box. So you can write in the chat box. Number 1, Tom always tell us funny jokes. So what is the right verb form in this sentence? Who knows? Hello? Hello? Yes, chat? Would you please write in the chat box? Anyone? Hello? Wait, the chat box? I can't make it appear, chat box. Yes. What about you, Al? What is the answer to number 1? Tom always. Wait a minute. Okay. Hello, everyone. Hello. Wait. I don't know. Dal, Jonathan, no. Oh, yeah. So here you are. So this is share screen again. What do you think, Queena? Queena, no, share screen. Here you are, share. Why can't I make it appear? Oh, here you are. Here you are. Put it over here. Right. Okay. What about you, Evan? Tom always put it here. Type it. I'll type it for you. Anyone? Please, Tiara. Come on, from Alicia to Shalom. Tiara, Ashton, Sheba, Lavinia, Dena. What is it? You know, always, this is in the present simple. It refers to general truth or habit. So we use it present simple. Tom, because Tom is the third person singular, orang ketiga tunggal. So it takes S, right? So what is the answer? Tell or tells? Yes, F1, you want to say something? Type it, F1. What about you, Graciela? Graciela, yes, that's right. Tiara, waiting for that answer. Tells. Okay, we will check it later. The answer, right? So this is present simple. Number 2, we seldom write our best thoughts. Sometimes we have great ideas, but we never write it. So what is the right form of write?
in that sentence. So you pay attention on the subject we. Does it need S there? Yes, anyone? Oh yeah, Graciela, and then Leora, yeah. Come on, Leora. And also the others, Kathleen, yeah. Right thing, not right, no. So bentuk kebiasaan. Jadi kita memakai present simple. Ya, present simple berarti we seldom. Bentuk pertamanya sudah betul. Apa? Kalau kalau di sini adalah orang ketiga, misalnya he, she, atau it, atau nama-nama, tentu pakai s ya. Tapi karena we berarti kita, ya. Yes, Graciela, that's right. Graciela, right. Okay, right. And then now, last month refers to past tense, right? Past, kemarin, bulan lalu. Berarti the verbs should be in the past form. Lalu what is the second form of spend? Ya, apa? Yes, spend. Just right. And girl, spend. Yes, that's right. Alicia, Tiara. Yeah, that's very good. Spend. I spent my holiday in Malang last month. Right. Now next, number 4. Number 4. Would you please try Erich Valentino? Erich. We lucky with the weather yesterday. Not quite, Al. So what is the past form of be? The past form of be is was and were, right? If the subject is we, then it takes, what is it? Was or were? Were, yes, Royal Al, that's very good. We were lucky with the weather yesterday. Okay. And then if she passes the exam, how will she feel? This is actually conditional type 1, right? If she passes the exam, present simple, she passes, it takes S, but because it has hissing sound, pass, and then it takes ASES. She, not quite Leora, yeah, Clara, yeah. What is, kalau dia lulus, dia akan senang. So that is future. In the future simple tense, you use will, right? Will plus kata kerja pertama atau infinitive. Then how will you say that one for number 5? Number 5, come on Shalom, come on Rafael, Quina, and guys like Jonathan, Karen, what about you? Feel not quite Eva. Yeah, Graciela, that's right. So he will. Oh, wait a minute. Will feel. Yes. If she passes the exam, she will feel very happy. Yeah. So later we'll discuss conditional type 1, 2, and 3. This is type 1. Number 6, John is very good at basketball. I think he, pasti dia akan menang nih. Ya, Jonathan, very good. Will win. So actually the basketball match doesn't hasn't happened yet, so it will still will. I think he will win the match. Okay. And what about number 7? The time references now. Time references now. So you use present continuous tense using ing, right? Action which is taking place at the moment of speaking. Yeah. Who did chat to now? Dia lagi ngechat sama siapa ya? Oh, siapa? Yes, Evan. Yeah. Like I am studying. You are, he is studying, right? So when she
She is, of course, she. The B is she. Is MR? Is or M or R? Which one? Of course, she. She. Come on, 7A as well. No. How you say? Kita sedang belajar matematika, misalnya. We are studying math. So who are you talking with? So of course, who? Yeah. What about you, Devon? Devon, Kiral, and Daphne Award Sikaling, Leora. Come on, Leora. But at the moment of speaking, yeah, the ing form is right. Yeah. Yes, that is F1. That's right, Leo. Leora is not. It should not be was, but is, right? Who is she chatting to now? So question dibalik saja kalau pertanyaan. For example, kamu sedang belajar apa? What are you studying? I am studying math. Bentuk present continuous tense. Sekarang misalnya nomor 8. Nomor 8 sama. At the moment menunjukkan sedang dilakukan. So you still use present continuous, right? Yes, Tiara, that's good. But remember the students. The students, they are more than one, right? So the B should not is, but what? Tiara, yeah. The students, yeah? I am, you are, we are, yeah. And then the students, plural lebih dari satu, are having, very good. Tiara, they are having. Jadi yang are, is, am ini kita sebut be di dalam present simple. Tetapi kalau di dalam past kita pakai was and were. Ya. Sekarang kita mementingkan hasilnya, sekarang efeknya. Jadi kita pakai present perfect tense, ya. Present perfect tense sama dan past tense sama-sama terjadi di waktu yang sudah terjadi, right? Tetapi present perfect tense menekankan hasilnya. For example, you say, I have opened the door. The door is now open. But if you opened the door 5 minutes ago, misalnya, then open should be in the past tense. Ya. Karena Mary that skirt many times. Wah, Mary sudah pakai skirt itu berkali-kali nih. Berarti apa? Tiara, that is past war, but for present perfect menekankan sudah, kita pakai konstruksi apa? Have atau has ditambah past participle, kata kerja yang ketiga. Kata kerja ketiga dari where apa? Where, were. Yang ketiga apa? Ya, yang ketiga adalah, ya, you should remember, okay, later we will play games. Where, were, won. Right? I'd like to show you to everyone this one. Everyone in the meeting, so where, and then past tense is war, past participle is won. Yeah. So where, yeah, where is the infinitive atau verb nomor 1 yang pertama? For present simple, kebiasaan, ya, habit. War, past. Ya, pas kemarin, ya, bulan lalu, yesterday, last week, ya. Won dipakai di dalam present perfect ketika kita menekankan hasilnya, ya. So we can marry, of course Mary pasangannya adalah has, right? Mary has, bentuk ketiganya adalah won. So Mary has worn that skirt many times. Oh, I'm sorry. We only have 10 minutes. Okay, yeah. Then we go. Now, sekarang yang terakhir. Terakhir, by. Now, by for everyone. So what you need to do is to memorize. This is irregular verbs yang tidak teratur karena berubah-ubah. Ya. By, board, board. Ya.
By board. Here you are. I share with you by board. Kalau kita pakai present perfect yang menekankan sudahnya ya sampai sekarang lo kamu sudah beli 3 pasang sepatu, berarti you pasangan you apa? You have atau have? Anyone? Of course you. Ya, you have. Thank you, Graciela. Lalu kita tambahi ketika the past participle of buy is what? Is bought, right? Bought. Yeah. So up to now or so far, you have bought 3 pairs of shoes so far. I'm not asking about when did you buy it, tetapi I just focus on the 3 pairs of shoes that you have already bought. Yeah. Jadi hasilnya ternyata kamu sudah membeli 3 sudahnya. Jadi kita menekankan sudahnya, ya, bukan waktunya. Alright, class, so far so good for the time being. I think that's it. Yeah. Let's continue. Don't worry, I will talk about that later actually. And here, what is the next? Wait, where is my paper? My lesson. Here you are. And then came Max, yes, and then PowerPoint. Oh, I think we need to do some. Say this is. We still have 9 minutes. Let's play this game. Do you like song for? But you need to. Chapter 12 is lovely song. Yeah. What I'd like you to do is you try to find your most favorite song. I know you love songs, and then try to find the theme, just like page 167 of your book, yeah. And then you find the theme of the song, and then the message. What is the song about? So that is the gist of the song. But first of all, can we do this? Can we do this? Let's say let okay, close it here and then okay. And then we create room. Try to connect the internet first, guys. Wait a minute. The internet is not very fast. So this is grade 7A. Grade 7A. What is the genre of the song? What song do you? I think pop, right? Pop, not K-pop later. Pop song, and then make it 5 songs for the time being. 5 song. 5 song, and then classic. All right, I'd like to share it for you. Copy the link, and then I'll return it to you. You are to everyone. If you would like to join the game, guessing the title or the artist of the song, so you can go this and join our activity. Here you are. Click paste. Wow, here you are. Oh, click that is song trivia 2. So let's share screen. Here you are. Audio and then share. Okay. Yeah. All right, class. I'm waiting for your participation before we play guess the artist or the name of the song. You know this is. Okay, all right. So how many participants? You can join. You click that link. 5 online. Whoa, let's see, who are they? Oh, just give me your name, Eric, Alicia, and don't just say user 1, user 2. Yeah. Okay, grade 7, 5 online. More, please. Yeah. 10 online. Very good. Can we more participants? Okay.
Say a user, and not just user. Oh, no, I don't know the user. Who uses this? Hey, okay, you can type your name there. Type, change it. 11 online. Now, before we play this one for the time, you can play it by yourself after this. Yeah? Go to song trivia. Yeah? I'll share the link. Song trivia. All right, 11 online. Is that enough? Oh, we only have 5 minutes. Okay, let's start right now. Play guess, guess. Dalam setiap langkahku, namamu ku sebut. Right. So that is it. Wow, Alicia, you're really keen on text. So on. So Alicia again. Alicia, you're very talented. You're okay, Alicia. Next. Daydream, life feels like a daydream. I just wish that I could wake up. Yeah, love. Yeah, is that Eddie Valentino? So next. 쳐다보면 we're gonna wanna dance like 따라라란딴 따라라란딴 부르르밤 좋아 이 분위기가 좋아 Wow, noisy. Wow, Bumbaya. So, what is TR? Who is KR? 날 대신할 순 없을걸 Cause I'm done 진짜를 보기 전엔 몰라 Like a diamond in a rough Try if you want Ah, that is Red Velvet. Alicia again. Whoa, Alicia. So, next, five, last. So, that's it. Sorry. Wait a minute. So, that's great. So, that's it. Ads is always included, right? So let me close it. Otherwise, it will replay. Okay, close. Okay. Right, class. So that is the end of our meeting. So you once again you can play it again as many songs as you want. So there are choices like K-pop, pop, so rock, even Bollywood. Yeah. So you go to this one song trivia. Yeah, you can play it with your friends. I'd like to share it with you. Okay. Yeah. All right, class. Thank you so much for your participation. I will prepare it well, and I will include the materials about the mixed dances in our Moodle learning system or TTLMS, and also I like to extend the tugas, the tanggal pengumpulan tugasnya, extend for descriptive and interview. For the interview, I'd like to include it in the K4 or the praktek, nilai prakteknya. Okay, so take your time and do the assignment, all right, so that I can get the score from you. All right, so much the better. And I'd like to say thank you and God bless you. Stay happy and healthy. Bye-bye. I'm off now. Halo, selamat pagi anak-anakku kelas 7A. Halo, apa kabar? Miss Diani harap kalian selalu dalam keadaan sehat ya. Bisa terdengar suara Miss Diani? Saya? Oke, thank you anak-anakku. Baik anak-anak, hari ini kita akan melanjutkan pelajaran IPA. Siapkan buku IPA-nya. Oke. Iya. Sebelum mulai kita akan mengawalnya dengan doa. Miss Yani minta kesediaan untuk GOD pimpin doa di sana.
Boleh, Miss. Iya, thank you GOD. Silakan pimpin doa. Tuhan Yesus, kami ingin memulai pelajaran. Tolong berkati internet kami agar tidak ngelak, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, amin. Amin. Terima kasih ya GOD sudah berdoa untuk kita semua ya. Terima kasih sudah mendoakan untuk media yang kita pakai ya, supaya pembelajaran ini boleh berjalan dengan lancar. Ya, anak-anak seperti yang sudah Miss Yani informasikan sebelumnya, hari ini kita akan melanjutkan untuk membahas tentang bab yang keempat mengenai pemanasan global. Kalian bisa lihat di buku IPA kalian mulai dari halaman 105. Ya, tapi sebelum Miss Yani lanjutkan, Miss Yani mau mengingatkan dulu pada kalian untuk proyek IPA mengenai bab yang ketiga mengenai pencemaran lingkungan. Oke, masih ingat? Ya, segera dikerjakan ya anak-anak ya. Terakhir pengumpulannya adalah hari Rabu tanggal 5 Mei 2021 ya. Apakah sudah ada yang mulai mengerjakannya? Belum ada? Sudah mulai mengerjakannya. Alicia, Jonathan, dan Tiara. Oh ya, sudah. Baik. Bagus sekali. Aston, iya. Miss Yani ingatkan supaya kalian mencicil mengerjakannya ya anak-anak ya, supaya tugas-tugas kalian tidak numpuk. Belum ada tugas dari mata pelajaran yang lainnya. Dan juga sebentar lagi akan untuk IPA, sebentar lagi masuk bab 4, nanti juga akan ada pekerjaan sekolah yang harus kalian kerjakan ya. Dan mungkin juga ada proyek nanti yang kalian kerjakan supaya tidak menumpuk ya. Oke, baik. Beri waktu Miss Yani sebentar untuk share screen. Sebentar anak-anak ya. Oke, bisa terlihat. Tolong beri reaction, thumbs up. Kalau terlihat. Bisa terlihat tadi yang Miss Yani tampilkan? Ya, terima kasih. Reaction thumbs up-nya. Bisa dilanjutkan ya. Mengenai pemanasan global. Yang kita akan bahas hari ini adalah bab yang keempat pemanasan global, yaitu poin yang A, efek rumah kaca dan pemanasan global. Sebelum Miss Yani dilanjutkan, Miss Yani informasikan terlebih dahulu mengenai kompetensi dasar dari pemanasan global ini ya. Ada aspek pengetahuan, yaitu menganalisis perubahan iklim dan dampaknya bagi ekosistem. Kemudian aspek keterampilan, membuat tulisan tentang gagasan adaptasi atau penanggulangan masalah perubahan iklim. Nah, nantinya kalian juga diminta mengerjakan proyek lagi, membuat tulisan untuk aspek keterampilannya ya. Jadi supaya tidak menumpuk, yang bab 3 untuk proyek bab 3 diselesaikan terlebih dahulu ya. Supaya nanti tinggal menyelesaikan yang bab keempat. Kembali Miss Yani ingatkan untuk bab yang ketiga dan bab yang keempat ini nantinya akan menjadi materi atau bahan untuk penilaian akhir tahun ya anak-anak ya. Ini adalah bab yang terakhir dari pembelajaran materi yang Miss Yani sampaikan. Baik, kita lanjutkan. Sebelum membahas mengenai efek rumah kaca dan pemanasan global, kita perhatikan dulu gambar berikut ini. Oke, bagus sekali ya, terlihat warna hijau. Warna hijau kalau kita bayangkan berarti banyak tumbuh-tumbuhan. Ya, ini adalah desain proyek Yuchao Forest City. Kalau diperlihatkan lebih dekat lagi, nah ini anak-anak desain proyek Yuchao Forest City. Ya, di perumahan pun ada banyak tanam-tanaman. Mengapa harus ada banyak tanam-tanaman? Kita lebih dekat lagi untuk melihat untuk desain proyek Yuchao Forest City. Ya, jadi daerah perumahan, perkantoran ya, banyak terdapat tumbuh-tumbuhan hijau. Nah, sebetulnya desain proyek Yuchao Forest City ini disiapkan oleh Tiongkok sebagai upaya untuk mengurangi dampak pemanasan global. Jadi, masalah pemanasan global ini ya,
sangat mempengaruhi eh, kehidupan kita. Ini adalah suatu permasalahan yang sangat serius. Jika kita tidak menjaga bumi kita, bagaimana masa depan kehidupan umat manusia dan seluruh kehidupan di bumi ini? Sehingga dibuatlah suatu desain proyek New Shell Forest City yang dipersiapkan oleh Tiongkok untuk upaya mengurangi dampak pemanasan global. Jadi cintailah bumi kita, ya. Liuqiao Forest City ini berupa pemukiman perkotaan yang seluruh bangunannya itu tertutupi oleh 1 juta tanaman. Wow, banyak sekali tanaman-tanaman tersebut, ya. Jadi sebetulnya ini merupakan tindakan yang sangat positif, ya, untuk mengurangi terjadinya pemanasan global. Nah, Liuqiao Forest City ini merupakan pemukiman, ya. Jadi desain proyek ini dengan luas 342 hektar diharapkan mampu menyerap hingga 10.000 ton karbon dioksida dan 57 ton polutan per tahunnya. Selain menyerap karbon dioksida dan polutan-polutan yang lainnya, dari proyek Liuqiao Forest City ini karena banyaknya tumbuh-tumbuhan, ini akan menghasilkan oksigen. Diharapkan mampu menghasilkan oksigen mencapai 900 ton per tahunnya. Tuh ya. Jadi seperti kita ketahui tumbuh-tumbuhan hijau itu sebetulnya memanfaatkan karbon dioksida untuk proses fotosintesis dan nantinya menghasilkan oksigen. Menghasilkan oksigen yang diperlukan oleh makhluk hidup untuk proses respirasi. Dengan ketersediaan oksigen inilah, ya, yang dihasilkan oleh tumbuh-tumbuhan, maka lingkungan di sekitar itu menjadi sejuk. Nah, anak-anak, mari kita pikirkan bersama-sama, kita renungkan bersama-sama, karena pemanasan global itu merupakan permasalahan yang sangat serius. Sebetulnya, apakah yang dimaksud dengan pemanasan global? Menurut kalian pemanasan global itu sebetulnya apa? Ya, kenapa bisa terjadi pemanasan global? Sebetulnya apa yang menyebabkan terjadinya pemanasan global? Nah, kalau sudah terjadi pemanasan global seperti saat sekarang ini, ya, suhu udara semakin panas, apa yang harus kita lakukan untuk mencegah terjadinya pemanasan global, mengurangi terjadinya pemanasan global? Tadi sudah ada contoh, ya, untuk satu desain proyek untuk menanggulangi pemanasan global. Ya, dari kita sendiri, ya, apa yang harus kita lakukan untuk mencegah terjadinya pemanasan global? 3 poin pertanyaan tersebut, mari kita renungkan, kita pikirkan bersama-sama. Menurut kalian, apa yang dimaksud dengan pemanasan global? Apa penyebabnya? Dan apa yang harus dilakukan untuk mencegahnya? Oke, anak-anak silahkan kalian unmute, jawab secara lisan. Yuk, ada yang tahu? Menurut saya, jangan takut salah. Menurut saya, pemanasan global adalah, menurut saya, penyebab terjadinya pemanasan global adalah, menurut saya, yang harus dilakukan untuk mencegah terjadinya pemanasan global adalah, oke, ada yang mau mencoba menjawab? Halo? Anak-anak kelas 7A? Tenang sekali. Oke, Tiara, silakan nak. Menurut saya yang menyebabkan terjadinya pemanasan global itu gara-gara banyak orang yang banyak asap kendaraan gitu. Kayak. Oke, terima kasih Tiara. Ya, Iya, ada lagi yang ingin mencoba? Halo? Oh, sebentar. Alicia menjawab di kolom chat. Pemanasan global adalah fenomena naiknya suhu di udara dikarenakan polusi. Oke, thank you Alicia. Ada lagi? Sudah? Cukupkah? Oke, masih dipikirkan jawabannya. Kita lanjutkan.
Sebelum membahas mengenai pemanasan global, ada istilah gas rumah kaca. Kita harus mengetahui apa itu gas rumah kaca sebelum masuk ke pemanasan global ya anak-anak. Pengertian gas rumah kaca. Gas rumah kaca, perhatikan ada kelompok gas yang berfungsi menjaga kestabilan suhu di permukaan bumi agar tetap hangat. Ya, jadi diperlukan suhu bumi ya, suhu bumi itu perlu dijaga supaya bumi itu tetap hangat. Nah, kelompok gas yang berfungsi menjaga kestabilan suhu permukaan bumi ini adalah gas rumah kaca. Jadi gas rumah kaca ini sebetulnya sangat bermanfaat untuk bumi ya, karena dia menjaga kestabilan suhu di permukaan bumi. Nah, gas rumah kaca ini merupakan beberapa jenis gas yang terdapat di atmosfer yang tidak mampu meneruskan radiasi gelombang panjang matahari, tetapi gas rumah kaca ini menahan radiasi inframerah yang diemisikan oleh permukaan bumi. Oke, tunggu sebentar. Beri waktu sebentar anak-anak, maaf ya. Sebentar. Iya. Nah, perhatikan gambar berikut. Ini adalah salah satu contoh rumah kaca. Kita sering mendengar istilah greenhouse gitu ya. Jadi dibuatkan satu rumah yang ada di sekelilingnya itu terbuat dari bahan kaca, atapnya terbuat dari bahan kaca. Kemudian di dalam rumah itu ada tumbuh-tumbuhan, ya. Kemudian, sorry sebentar. Oke, silahkan Nak. Silakan. Ya. Kemudian bagaimana sih sebetulnya cara kerja gas rumah kaca? Nah, cara kerja kelompok gas rumah kaca ini mirip dengan atap kaca yang berfungsi menahan panas matahari sehingga suhu di dalam rumah kaca ini tetap hangat. Ini perhatikan untuk rumah kaca. Ya, sebetulnya dibuat supaya suhu di dalam ruangan itu tetap hangat. Karena fungsi dari kaca pada rumah kaca ini adalah menahan panas matahari. Oleh karena itu, kelompok gas yang berfungsi menahan panas matahari ini disebut gas rumah kaca. Oke ya, sebetulnya sangat bermanfaat ya supaya suhunya menjadi hangat. Gas rumah kaca ini sangat bermanfaat. Nah, untuk gas rumah kaca itu sebetulnya bisa terbentuk dari aktivitas alami dan juga dari aktivitas manusia. Salah satu contoh untuk aktivitas alami yang dapat membentuk gas rumah kaca adalah meletusnya gunung api. Ya, jadi dari meletusnya gunung api ini maka terbentuklah gas rumah kaca. Kemudian, selain aktivitas alami, ada aktivitas manusia yang dapat menghasilkan gas rumah kaca, di antaranya adalah transportasi. Transportasi kendaraan-kendaraan bermotor ya, kemudian mobil itu ya, alat-alat transportasi ini menghasilkan gas rumah kaca. Kemudian kegiatan dari aktivitas manusia, kegiatan di industri ini menghasilkan gas rumah kaca. Kemudian penebangan hutan, pembakaran hutan menghasilkan gas rumah kaca, pembuangan sampah, kegiatan pertanian dan peternakan ini juga menghasilkan gas rumah kaca. Jadi aktivitas manusia, beberapa aktivitas manusia ini dapat menghasilkan gas rumah kaca. Ya, perhatikan untuk alat-alat transportasi ya menghasilkan gas rumah kaca. Kemudian
Asap industri ini juga menghasilkan gas rumah kaca. Penebangan pohon di hutan. Jadi karena pohon ditebang maka tumbuh-tumbuhan hijau pun menjadi berkurang ya. Ini juga menghasilkan gas rumah kaca, pembakaran hutan ya. Ini juga hasil dari pembakaran hutan ini juga menghasilkan gas rumah kaca. Nah, pembusukan sampah organik. Kalian perhatikan, kalian sudah mengetahui sampah organik ya, limbah dari rumah tangga, yaitu adanya sayur-sayuran, buah-buahan, ini merupakan sampah organik ya, yang pembusukannya ini bisa menghasilkan gas rumah kaca. Mengapa pembusukan sampah organik bisa menghasilkan gas rumah kaca? Kalau kita perhatikan, limbah sayuran, buah-buahan ini mengalami pembusukan. Hasil dari pembusukan ini menghasilkan gas metana. Jadi limbah sayuran buah-buahan yang berserakan gitu ya, yang di lingkungan sekitar, yang dibiarkan di lingkungan sekitar, ini akan mengalami pembusukan. Pembusukannya inilah yang menghasilkan gas metana. Nah, gas metana ini adalah gas rumah kaca, salah satu kelompok gas rumah kaca. Jadi pembusukan sampah organik dapat menghasilkan gas rumah kaca berupa metana. Oke, anak-anak, perhatikan kembali kegiatan manusia yang menghasilkan gas rumah kaca, ya, penggunaan hairspray, ya, anak-anak, baik untuk pria maupun wanita, ya, selalu menggunakan hairspray. Untuk pria ingin membentuk rambutnya supaya lebih trendy, ya, jadi supaya mau diatur, mudah diatur, jadi diberikan hairspray. Kemudian juga untuk wanita yang ingin rambutnya disanggul supaya tidak acak-acakan dan tidak berantakan, ya, mudah diatur, menggunakan hairspray. Jadi penggunaan hairspray ini pun menghasilkan gas rumah kaca. Nah, dari tadi kita mendengar istilah gas rumah kaca, gas rumah kaca. Nah, sebetulnya gas rumah kaca itu apa? Kelompok gas rumah kaca di antaranya adalah uap air atau H2O. Kemudian karbon dioksida. CO2 ini merupakan gas rumah kaca. Kemudian metana. Metana juga atau CH4 ini merupakan gas rumah kaca. Kemudian nitrogen oksida, NO, ini juga gas rumah kaca. Klorofluorokarbon, CFC, adalah gas rumah kaca. Seperti kita ketahui, ya, dari kegiatan atau aktivitas manusia yang tadi kita sempat sebutkan satu persatu, ya, untuk pembakaran hutan, kemudian asap-asap pabrik, kemudian asap kendaraan bermotor, ini menghasilkan karbon dioksida. Yaitu salah satu contoh gas rumah kaca. Kemudian untuk penebangan hutan ada tumbuh-tumbuhan yang dikurangi, ya, sehingga ketersediaan oksigen berkurang dan yang meningkat adalah karbon dioksida. Ya, kemudian seperti tadi juga mengenai pembusukan sampah sudah sempat dibahas ya. Pembusukan sampah ini menghasilkan sampah organik, sayuran dan juga buah-buahan menghasilkan gas metana. Ini juga gas rumah kaca. Penggunaan hairspray, penggunaan AC, kemudian penggunaan lemari es atau kulkas menghasilkan gas rumah kaca yaitu CFC. Oke, dah ya. Berarti sudah jelas ya kelompok gas rumah kaca itu apa saja ya. Uap air, karbon dioksida, metana, nitrogen oksida, klorofluorokarbon. Nah, untuk H2O, CO2, NH4, CO, CFC ya, yang merupakan gas rumah kaca tersebut apabila terlepas ke atmosfer hingga mencapai ketinggian lapisan troposfer akan membentuk lapisan yang menyelimuti bumi. Jadi gas ini membentuk lapisan yang menyelimuti bumi. Hal ini menyebabkan sinar matahari yang masuk ke bumi banyak dipantulkan kembali ke bumi, sehingga suhu bumi semakin panas. Nah, sebetulnya ada manfaatnya gas rumah kaca ini. Gas rumah kaca ini sangat bermanfaat mempertahankan suhu di bumi tetap hangat, ya,
untuk supaya bumi ini tidak beku, ya. Tetapi kalau seandainya gas rumah kaca ini ya semakin meningkat, bumi akan semakin panas. Jadi sebetulnya ada efek sampingnya juga kalau semakin meningkat. Nah, total gas rumah kaca, volume total gas rumah kaca yang terbanyak adalah mencapai 70% adalah gas karbon dioksida atau CO2. Setelah itu metana, kemudian nitrogen oksida. Ya, jadi yang kandungannya lebih banyak ya, total gas rumah kaca secara keseluruhan dari 100% volume total gas rumah kaca, 70%-nya adalah karbon dioksida atau CO2. Kemudian kita mendengar istilah H2O, uap air ya, juga merupakan gas rumah kaca. Sebetulnya H2O ini adalah gas rumah kaca yang paling kuat. Namun usia di atmosfer hanya beberapa hari. Usianya sangat singkat. Ya, di atmosfer hanya beberapa hari saja. Potensi pemanasan globalnya tidak terlalu berpengaruh. Karena itulah kita lebih sering mendengar penyebab terjadinya global warming atau pemanasan global karena meningkatnya kadar CO2 di udara. Jadi yang penyebab utamanya adalah CO2 karena mencapai 70% dari total volume gas rumah kaca. Ya. Kalau H2O sebetulnya paling kuat, hanya usia di atmosfer beberapa hari saja, jadi tidak terlalu berpengaruh untuk pemanasan global. Ya, kita perhatikan bagian berikut, tabel berikut mengenai jenis-jenis gas rumah kaca dan sumbernya. Untuk gas rumah kaca karbon dioksida atau CO2, sumbernya dari pembakaran bahan bakar fosil di sektor energi. Jadi untuk digunakan sebagai bahan bakar kendaraan bermotor ya, alat-alat transportasi. Kemudian adanya industri, transportasi, deforestasi, penebangan hutan ya, dan juga dari sektor pertanian ini menghasilkan gas rumah kaca berupa karbon dioksida. Kemudian gas rumah kaca berupa metana, CH4 ya, tentu saja di sektor pertanian, perubahan tata lahan, pembakaran biomasa dan tempat pembuangan akhir sampah. Ingat di TPA ya, tempat pembuangan akhir sampah, sampah-sampah organik seperti sayuran, buah-buahan dalam pembusukan yang menghasilkan gas metana. Baik, selanjutnya gas rumah kaca berupa nitroksida N2O, sumbernya dari pembakaran bahan bakar fosil sama dengan gas rumah kaca CO2 ya, dari pembakaran bahan bakar fosil, kemudian industri dan pertanian. Hidrofluorokarbon HFC, industri manufaktur, industri pendingin atau freon, dan penggunaan aerosol. Penggunaan semprotan untuk serangga. Gas rumah kaca perfluorokarbon VFC sumbernya dari industri manufaktur, industri pendingin, dan juga penggunaan aerosol. Sulfur heksa fluorida SF6, industri listrik, manufaktur, industri pendingin, dan penggunaan aerosol. Itu beberapa jenis-jenis gas rumah kaca dan juga sumbernya ya. Baik, sekarang kita perhatikan, kita sudah mengetahui kelompok gas rumah kaca ya. Nah, kita ingin mempelajari tentang pengertian efek rumah kaca. Nah, sebetulnya efek rumah kaca ini merupakan proses alami yang menjaga bumi tetap hangat dan membuat kehidupan tetap berlangsung. Jadi, gas rumah kaca menimbulkan efek rumah kaca yang terjadi secara alami untuk menjaga bumi tetap hangat, supaya bumi tidak membeku, supaya bumi tidak dingin.
Berarti kalau diperhatikan, dilihat dari pengertian efek rumah kaca, sebetulnya efek rumah kaca ini memiliki nilai positif untuk menjaga bumi. Ya, tanpa adanya efek rumah kaca, bumi akan menjadi sangat dingin, sehingga es dapat menutupi seluruh permukaan bumi. Nah, adanya efek rumah kaca ini karena di atmosfer bumi terdapat gas rumah kaca. Nah, itu mengenai pengertian efek rumah kaca ya. Baik, kita perhatikan gambar berikut ya mengenai efek rumah kaca. Adanya radiasi matahari yang masuk melalui atmosfer, ya. Kemudian energi matahari ada yang diserap untuk menghangatkan permukaan bumi, sebagian dipantulkan. Ya. Oke, untuk penjelasan mengenai efek rumah kaca. Mekanisme efek rumah kaca. Ini penjelasannya dari gambar berikut ya. Oke, perhatikan. Radiasi panas dari matahari ke bumi itu sebetulnya tidak seluruhnya diserap oleh bumi. Sebagian radiasi dipantulkan keluar angkasa. Nah, radiasi panas yang dipantulkan keluar angkasa ini merupakan radiasi inframerah. Sebagian sinar inframerah tersebut ya tertahan oleh awan, tertahan oleh gas CO2 dan gas lainnya. Karena tertahan sehingga dipantulkan lagi ke permukaan bumi. Dengan proses ini menyebabkan suhu permukaan bumi mengalami peningkatan dan terus hangat. Nah, jadi adanya gas rumah kaca ya yang memantulkan sinar inframerah tersebut ke permukaan bumi menyebabkan suhu permukaan bumi mengalami peningkatan dan bumi menjadi hangat. Ini dampak positifnya ya. Nah, kalau diperhatikan, jika ini terjadi berulang-ulang kali, maka suhu di permukaan bumi akan mengalami peningkatan secara ekstrim, sehingga permukaan bumi akan terasa sangat panas. Nah, ternyata semakin meningkat dan terjadi berulang-ulang kali, menimbulkan dampak negatif bagi bumi. Ya, peningkatan suhu secara ekstrim. Bumi menjadi sangat panas. Semakin meningkatnya konsentrasi gas CO2 dan gas-gas lain di atmosfer, maka semakin banyak pula gelombang panas yang dipantulkan bumi, diserap atmosfer. Semakin banyak jumlah gas kaca yang berada di atmosfer, suhu permukaan bumi akan terus naik. Nah, peningkatan suhu bumi inilah yang dinamakan pemanasan global. Yang disebut dengan global warming. Oke ya. Jadi segala sesuatu yang berlebih itu menimbulkan dampak yang negatif. Jadi harus seimbang. Nah, sebetulnya gas rumah kaca ini sangat bermanfaat. Tetapi kalau terjadi peningkatan secara ekstrim, ini juga akan merugikan lingkungan dan juga merusak bumi karena suhu di bumi semakin meningkat sehingga menjadi panas. Terjadilah pemanasan global akibat efek rumah kaca tersebut. Ya, nah kita perhatikan apa sih sebetulnya faktor-faktor penyebab pemanasan global? Salah satu penyebab pemanasan global adalah aktivitas manusia yang menghasilkan gas rumah kaca. Tadi sempat disebutkan aktivitas manusia yang menghasilkan gas rumah kaca ya. Nah, gas rumah kaca yang semakin meningkat menyebabkan terjadinya pemanasan global. Oke, aktivitas manusia ya, penyebab pemanasan global, penggunaan bahan bakar fosil ya untuk alat-alat transportasi menggunakan bahan bakar fosil, kemudian penggunaan alat-alat yang mengandung CFC seperti hairspray, kemudian lemari es, kemudian AC itu ya.
Kemudian pembuangan sampah ya, karena sampah organik seperti sayuran dan juga buah-buahan dalam pembusukannya menghasilkan gas metana. Kemudian penebangan hutan ya, pembakaran hutan yang menghasilkan gas CO2, penebangan hutan yang mengakibatkan tumbuh-tumbuhan itu berkurang sehingga ketersediaan oksigennya berkurang dan CO2-nya meningkat. Kegiatan pertanian serta peternakan ya, ini juga menghasilkan gas metana. Nah, pembusukan sampah organik. Tadi sempat disebutkan pembusukan sampah organik ini menghasilkan gas metana. Nah, limbah sayuran dan buah-buahan dapat menyebabkan pemanasan global karena limbah tersebut mengalami pembusukan dan menghasilkan gas metana. Nah, apabila gas metana yang bergerak bebas di udara mencapai atmosfer bumi, maka dapat memicu pemanasan global. Oke, anak-anak, demikian penjelasan mengenai pemanasan global, efek rumah kaca ya. Oke, thank you very much for your attention. Apakah ada pertanyaan? Apakah sudah jelas? Sudah jelas ya? Beri reaction thumbs up. Oke, terima kasih. Baik, kalau sudah jelas, kita lihat buku IPA. Lihat buku IPA kalian. Oke, anak-anak. Kita akan mengerjakan pekerjaan sekolah. Mengerjakan soal-soal yang ada di buku IPA kalian. Ya, coba perhatikan. Lihat halaman 111 sampai 112. Kerjakan uji kompetensi 1 yang ada di buku IPA halaman 111 sampai 112 bagian A dan B, soal pilihan ganda dan soal uraian. Ya. Nah, apabila waktu pengerjaannya saat ini tidak cukup ya, ada 20 menit, ya, maka pekerjaan sekolah ini menjadi PR, menjadi pekerjaan rumah. Miss Yani beri batas waktu untuk mengumpulkannya paling lambat hari Rabu tanggal 5 Mei 2021. Jadi segera dikerjakan anak-anaknya, jangan tunggu tanggal 5, karena tanggal 5 juga batas akhir pengumpulan proyek bab yang ketiga. Diatur waktunya dengan baik ya. Oke, baik. Mengenai pengumpulan tugas, tolong perhatikan sebentar, di sini infokan mengenai pengumpulan tugas. Nah, ini anak-anak terlihat. Sini sudah share screen. Oke. Apabila kalian login ke LMS Unas Daud, lihat tampilan seperti berikut. Klik ilmu pengetahuan alam kelas 7A. Iya, kalian perhatikan tampilan seperti berikut. Lihat bab 4 pemanasan global. Kalian klik. Iya, ini ada materi ya, materi bab 4 pemanasan global. Kemudian pekerjaan sekolah. Nah, untuk pengumpulan pekerjaan sekolah, kalian klik di bagian bab 4 pekerjaan sekolah ini ya. Kerjakan uji kompetensi 1 halaman 111 sampai 112 bagian A dan B soal pilihan ganda dan esai. Ini kalian klik. Muncul tampilan seperti berikut. Di sini tertulis batas waktu hari Rabu 5 Mei 2021 pukul 9 malam. Oke. Kemudian kalian klik bagian tambahan pengajuan tugas. Dan tugas kalian pun terkumpul. Oke, bisa dipahami? Jelas anak-anak? Direction thumbs up? Tidak ada pertanyaan ya? Oke, thank you. Silakan mengerjakan ya anak-anak. Untuk pengerjaannya kalian boleh menggunakan tulis tangan. Kalau menggunakan tulis tangan, tulis jawabannya saja di buku tulis kalian, kemudian difoto. Kirimkan fotonya ke LMS Unas Daud. Ingat, gunakan tinta warna hitam ya, supaya Miss ini bisa membacanya dengan jelas. Atau kalian bisa ketikkan dengan menggunakan Microsoft Word, silakan. Kemudian filenya dikirimkan ke LMS Unas Daud. Oke, kerjakan anak-anak ya, tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Halo anak-anak, bisa dengar suara Miss Yani? Thank you Tiara, Kak Odi, Quina.
Ya, Catherine dan anak-anakku semua. Ya, thank you untuk reaction thumbs up-nya. Baik, apakah sudah selesai atau masih tahap mengerjakan? Adakah yang sudah selesai? Coba beri reaction thumbs up yang sudah selesai. Belum ada yang selesai ya. Tiara dalam tahap mengerjakan. Oke, thank you buat infonya, Quina. Oh, Quina tinggal 2 soal ya. Semangat nak, selesaikan segera ya. Baik anak-anak, karena waktu sudah menunjukkan pukul 10:10, jadi harus diakhiri untuk pembelajaran IPA pada pagi hari ini ya. Di sini ingatkan untuk pekerjaan sekolah hari ini bisa kalian lanjutkan ya menjadi pekerjaan rumah, menjadi PR ya anak-anak ya. Ingat batas pengumpulannya tanggal 5 Mei ya anak-anak. Dan untuk pertemuan selanjutnya kita akan melanjutkan dampak pemanasan global dan cara pencegahannya. Oke, kita akhiri, kita tutup dengan doa. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus karena Tuhan sudah menyertai kami sepanjang hari ini teristimewa untuk pelajaran IPA, dan hari ini anak-anakmu kelas 7A sedang mengerjakan pekerjaan sekolah. Tuhan yang memberikan hikmat, Tuhan yang memberikan pengertian dan kepintaran supaya anak-anakmu boleh menyelesaikannya dengan baik dan mengumpulkannya tepat waktu. Terima kasih Tuhan Yesus buat segala kebaikan-Mu, hanya di dalam nama-Mu saja kami berdoa. Haleluya. Amin. Oke anak-anak, kita sudah menyelesaikan untuk pelajaran IPA di pagi hari ini ya. Mesti diingatkan selalu menjaga kesehatan dan tetap semangat. Tuhan Yesus memberkati. Sampai jumpa. Bye-bye. Bye-bye Tiara dan anak-anakku semua.